Arjuna Putra Kicomania Channel. Salam satu hobi. Kali ini kita akan melihat satu ekor burung bubut. Hari ini dia lagi nongkrong. Satu ekor bubut trotol lagi asik. Posisinya ini di sebelah rumah orang ini. Itu lagi asik nongkrong dia. Semudah ini bubutnya. Kita lihat dia lagi dikit lagi. Itu dia ya. Dia nggak takut sama orangnya, ada orang lewat biasa aja. Itu video dari saya. Salam kecomania, salam tatobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.